Mon sè maksiat lang-larang, èbelli rè. Ko' ma' gettor. Tapè èngsor è dimma rè? Gendul, gendul. Lu, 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 lu. Ente, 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 ente. Saporan, saporan. Ta' napa ghulâ mator ghi? Dhu, dâ' remma kacolo' rè. Dâ' iyâ, la. Mellè rèng binè'. Dhu, dâ' remma sè ngoca'. Yâ, nyenno' dâ' iyâ marè. Ta' ghâllu, ta' ghâllu. Ta' ghâllu. Ètanya'aghin, sakalè maèn apa semalam? Kan bâdâ sè nèka, ngghi. Short time apa dâ' iyâ rowa. Iyâ, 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 iyâ. Yâ, ghâllu, ghâllu, la. Hah? Hah? Pas kemudian, sè nèka, apa? Apa semalam, apa sakalè maèn? Ètanya'aghi bi' sè non, sakalè maèn. 30 juta. Bâdâ sè 30. To 50 bâdâ. Kalangan artis. Yâ, mon sè dâ-modâ ro ta' ètemmo potongna ro. Ente' ghâllu, ente' ghâllu. Ente' ghâllu. Makè sè modâ yâ la palèng 1 juta ghi, 2 juta. Kan sè nèka ghi. Ente' ghâllu. Oh, larang ghâllu. Ma' cè' taon, mèyan, enggak? Allah. Ya Allah, ya Rabbi, subhanallah, subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib, para dzurriyyah Rasul, sè abdhina amolja'aghi kong-langkong Al-Habib Muhammad bin Ahmad As-Segaf, Al-Habib Ja'far bin Ali bin Abu Bakar, Al-Habib Idrus bin Ahmad Fat'ak, jhughânan sadhâjâ para ulama, kong-langkong ajunan sè molja Kyai Hamduddin, ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Sonhaji, ajunan sè molja Doktor Kyai Zainur Ridho, M.Si., ajunan sè molja Kyai Haji Hasun Umar, ajunan sè molja Kyai Ismun, ajunan sè molja Kyai Haji Baydawi, ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Kusyairi Baihaqi, wa man ma'ahum minal habaib wal ulama wal asatid, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi Bapa' Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, ajunan sè molja Bapa' Ahmadi minangka sahibu hadhil hajah, ajunan sadhâjâ hadirin, èbhu hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Jhâm ampon pokol 10.34 WIB. Ampon cè' siyangnga, langsung to the point. Para rabu, bâdâ ulama sufi, wali, Ka'dinto mènabi asholat ta' toman ta' molar, sabâb ollè èlmo dhâri majhâdi'na. Asmana Asy-Syaikh Abdullah At-Tustari. Beliau adhâbu, "La yatamannal mauta illa tsalatsa." Tadâ' orèng sè rep-ngarep matè kacuali tello' orèng. Ajunan mènabi ta' maso' ka sè tello', berarti, maaf, orèng sabiyasa. Ghi? Kèng mon bâdâ sè ngarep sè tello' panèka, termaso' sè tello', berarti orèng luar biasa. Pon, tong. Rajulun jahilun bima ba'dal maut. Orèng lakè' mènta matè, polana ta' tao apa sè marèna matè. Jhâ' sakèng tao, tako'. Julèngna polè. Orèng lakè' kèng ta' onèng apa yang akan terjadi setelah mati. Jhâ' sakèng onèng, padâ tako'. Paham, ènggi? Jhâ' ta' onèng, pas mènta matè. Acora' kèng nyaman matè. Jelas? Bâdâ rèng sabiyasa. Pangkaddhâ ya biyasa. Pangataowanna ya biyasa. Ibadana dhâng-kadhâng sabiyasa. Pas ngoca', "Ko' dhâr matèya." Ènggi polana ta' tao apa setelah mati. Jhâ' sakènga tao, ngètèk. Tontong. Dua, "Wa rajulun yafirru min aqdarillah." Bâdâ orèng lakè' sè buru dhâri takdir Allah. Rajâ otang. Polana la todus ka orèng, pas ngoca', "Dhâr matèya." Putus cinta, polana ta' dhâddhi bân bhâkalla, dhâr matèya. Ènggi? Ghâlânon, ghâlânon, ghâlânon. Apèlè ta' ngennèng. La todus ka orèng, pas ngoca', "Dhâr matèya." Nèka pagghun nèka, dhâr matèya. Kèng nèka sè nomer tello' sè ghântheng. Sampèyan dhâr maso'a, kaulâ dhâr maso'a. Amin. "Wa rajulun mushtaqun muhibbun li liqa'illahi ta'ala." Orèng lakè' sè kerrong, cinta, lebur, terro, terro, terro dhuliyâ tapangghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aduh. Kèng malarat nèka, Ka'. Malarat. Bâdâ kèng kènèng Bitong. Sidogiri, bâdâ Kè Hasani. Kè Hasani nèka malolo. Mènabi tapangghi bân orèng nyo'on du'aaghin dhâr dhuliyâ sèdhâ. Ènggi. È Bira Tèmor bâdâ. Pasèra è Bira Tèmor? Kè Haji Abdul Qadir bin Ahmad Mahfud, pengasuh pesantren, Pondok Pesantren Mambaul Ulum, sadulur sareng Kè Abdul Hamid Tabata. Bân tapangghi, bân apidato, ghulâ malolo apolong, "Du'aaghi, Kè, dhâr ghulâ dhâr dhuliyâ sobung omor." Laèn, rè, Ka', laèn, laèn. Rèng dâlem. Rèng dâlem. Ngghi. Mon è kalangan habaib, ghulâ aberri'na conto. Polana anapa ma' ghulâ nyontowaghi nèka, bânnya' sè ghâjâpo' bân onèng ka majlissa. Majlis Rasulullah yang dirintis oleh Habib Mundir. Ènggi, Habib Mundir, Jakarta, santrèna Habib Umar. Ka'dinto ca'èpon kabhuru sè sèdhâ'â, kèng sareng Kanjeng Nabi èdhâbuwi, "Ella dinah bân makè kerrong ka engko', dântos sampè' omor 40." 40, sèdhâ. Mènabi bâdâ sè adhaftara, ngèrèng. Sobung, ghi? Berarti sadhâjâ orèng biyasa, tamaso' Musleh, teppa' ka orèng biyasa. Tèngghâl makè dhâddhi orèng biyasa, sè penting la mar normal. Sabâb mon sampè' mencapai tingkatan yang nomor tiga, berrâ' nèka, Ma', berrâ'. Kenapa? Karena beliau-beliau sudah sampai pada tingkatan yang ketiga, yang difikir oleh beliau itu adalah urusan akhirat. Ayo kita buka sejarah. Mengapa Nabi Muhammad rajâ musibah mè' nang-tennang? Sabbhâr. Sip. Kèng mon ètanya'aghi polè, "Anapa ma' pas bisa sabbhâr?" Ènga' Nabbhi Muhammad. Pas sampèyan pas ngoca', "Kèng la sabbhâr." Nyaman nèka. Sabbhâr nèka, Ma', nahan. Dhâddhi mon ngampet, ghâruwa nyamana sabbhâr. Panjhennengngan mangkèn panèka jhukemmè èampet, ghâruwa sabbhâr. Kabhuru sè ghubârâ, kèng sampèyan ta' nemmo bâburuwân, sabbhâr. Kèng todus ka orèng, sabbhâr. Nahan ghâruwa nyamana sabbhâr. Bâdâ orèng peggel, kèng nahan, ghâruwa nyamana sabbhâr. "Laisa syadidu bis-sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng angko rè bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghin orèng, tapè orèng sè angko rè orèng sè kowat ngampet nalèkana peggel. Oh, malarat rè. Malarat, ta' bisa jâ'. Asam lambung. Asam lambung. Asam lambung. Malarat orèng nga' panèka. Apa, Nyong? Èngghi. Malarat. Ghustè Kanjeng Nabi ghuru bânnè ta' andi' peggel, bânnè ta' andi' emosi. Buktèna, jâ' Kanjeng Nabi nè angko èdhâbuwâghi, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam asyja'an nas." Nabi Muhammad itu adalah manusia paling pemberani. Bila mana ada peperangan di jalan Allah, beliau selalu berada di garda terdepan. Sahabat ngètek bâdâ è bingkèng Kanjeng Nabi. Berarti angko Nabi Muhammad. Kèng anapa mon èla-salaè ma' neng-neng? Lha, berarti kan ollè ngampet nè. Gara-gara panèka, akhirnya Nabi Muhammad èparcajâ ètètèpè Malaèkat Jibril. Dhâddhi, orèng ètètèpè kamoljâ'ân nèka kèng polana la parcajâ Allah. Oh, mon rèya amanah, ta' bân-sorombân. Huh, orèng ka'dinto ètètèpna Malaèkat Jibril, ta' èpanyaman neng-neng tatangghâna. Jhâ' sakejjhâ' pabisep. Jhâ' sakejjhâ' pancor. Sanèka. Ijâ' rèng Nabi Muhammad sudah dipercaya. Oh, mon Muhammad rè pagghun amanah. Sanèka Allah, amanah. Arè makè bherri'na Malaèkat Jibril, ta' kèra èghâbây bân-sorombân. Buktèna napa? Ketika beliau itu dihantam, beliau itu diblokade, beliau itu dilempari batu sampai berdarah-darah. Bahkan gigi Nabi sampai pecah. Mengapa beliau tidak menggunakan fasilitas yang diberikan oleh Allah berupa malaikat Jibril? Huh? Ta' ghun karè ngep-nongngep. Coba. Madain qaumi Lut. Madain qaumi Lut. Desa-desa, kota-kota. Umatnya Nabi Lut yang kurang ajar. Umatnya Nabi Lut sè homoseksual, lebur lakè' bâdâ lakè'en, bhântèngngaghi bân Malaèkat Jibril, è. Jhâ' sakèng katapang, ghun èbâlik sini, bhântèngngaghi. Sakatapang, rè. Makè sampang, sasampang, bâlik, tebbhungngaghi. Itu loh yang dititipkan kepada Nabi Muhammad. Apa polè ghun rèng kapètto. Sakabupaten. Apa, na'? Matorraghi terro ka engko', bân. Dhâddhi ka'dinto èbhântèngngaghi, jembhâr. Coba. Lah, Nabi Muhammad kok tidak menggunakan itu? Nalèkana Nabi Muhammad mèyos ka Taif. È bâktona mèyos ka Taif ka'dinto bukan didukung Nabi Muhammad, justru dilempari batu sampai berdarah-darah. Malaèkat-malaèkat sè ajâgâ ghunong toron, pas adhâbu, "Ngèrèng, pèlè ghunong sè palèng jâ'-rajâ'ân, bhântèngngaghi bân abdhina." Oh, mon teppa' ka rèng katapang. Mon ta' pas ngoca', "Mèlè sè ghi-tèngghiyân." Ta' langkong malaèkat mèlè sè ghi-tèngghiyân. Nabi Muhammad tidak seperti itu. Tapi justru Nabi Muhammad menjawab dengan jawaban yang membuat kita terharu. Apa jawaban beliau? Napa jawaban beliau? Dhigghâl. Pola ghânèka ta' atoro' ka ghulâ. Pola mè' na'-ana'an ghu'-lagghu' atoro'. Dhigghâl makè rèng towana cengkal. Dhigghâl makè rèng towana ta' endâ'. Pola mè' na'-ana'an ghu'-lagghu' pas endâ'. Buktèna mangkèn, di Taif tidak ada satu pun yang kafir. Di Taif Islam gara-gara kasabbhârân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi begitu. Lah, anapa Nabi Muhammad ma' sabbhâr? Karena Nabi Muhammad ka'dinto lebih memahami, apa kata beliau? Kenikmatan akhirat itu lebih baik dan lebih menjanjikan daripada kenikmatan dunia. Dhâddhi, mon la-sala Nabi Muhammad èrok-kèrok, pagghun Nabi Muhammad ajâwâb, "Dinah torot, nèng akhèrat pagghun nyaman ko'. Mon ghun nèng dinna' tadâ' masalah, tekka' dâ' nèng sakejjhâ'." Sanèka nèng. Yâ, mon ghulâ bân sampèyan, ghâlânon, bhâkal peggel bilâ ta' èhormat orèng. Ghârâ-ghârâ napa? Abâ' tèngghi ghâllu nyabâ' abâ'. Jelas, sih? Tèngghi ghâllu nyabâ' abâ'. Kan bâdâ bahasa ghânèka. Dhâggi' bahasan sè ka'dinto. "Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu bihi." Masakonè'a orèng-orèng jârèya. Orèng jârèya masakonè' katarjet kabhunga'an, maka bhâkal sakonè' sossana. Nya' ghulâ ompama mangkat dâri roma, ko' dhâggi' kodhu dâ' iyâ, ko' dhâggi' kodhu berri' susu. Èbâdâ la karè dâlem. Marè berri' ghulâ, pon. Ko' dhâggi' kodhu berri' dhâng jhâi, nèka bâdâ. Èngghi. Ko' dhâggi' kodhu hormat. Aduh, sala dâpa' ternyata pas dâ' susuna, dâ' dhâng jhâina, peggel ghulâ. Kèng mon ghulâ morok, mangkat dâri roma, ko'-poko' dhâggi' morokka sè èpakonnaghi bân tuan roma, engko' ghun morok. Dâpa' ka kanto morok, iyâ la morok. Èberri' apa bhâi la jâ iyâ. Napa polè pas sampè' bâdâ targetan ghi' bhuru amplop 2 juta. Jâ pon ghi hamdulillah, bhunten, Kèyaè, ta' sapanèka. Bhunten, bhunten. Bhunten. Yâ, bhunga. Èberri' nèka bhunga. Kèng ghulâ sampè' samangkèn, bhunten ghi ta' jet-nerjet, sobung. Sobung. Yâ, jhâ' rèng bab nga' nèka ta' èngghi. Dhu kennèng bahas. Jhâ' rèng nyaman nè bâdâ è orèng. Èngghi. Ghi' bhuru dhunnya ghulâ èbahas sareng Kè Hamdun kèra-kèra 10 miliar. Ghulâ sè adhâ'âr è santrè, Kèyaè, sabbhân bulân ngabi' 45 juta ta' mènta sombhângan. Bhân bulân. Laèn ustad, ta'? Laèn bangunan pondhugghâ, ghulâ ghi' ta' toman mènta sombhângan. Dhâddhi, bhunten ta' sampè' 10 miliar. Mala kadhâng rè-bân arèn dân ghulâ palèng ghun negghu' 3 juta, 4 juta, ka 5 juta, palèng bânnya' 5 juta kènto pon. Kèng polana èwar-pakalowar. Jhâ' ghân dhâ'ârna santrèna saos dân ghulâ 45 juta. Sabbhân bulân. Santrè 350 èdhâ'âri du kalè saèang malem. Bân sè ghulâ ta' sakonè', segghut cabisân èbâghi polè ka orèng, bahkan dân ghulâ majâr. Dhâddhi cabisân, amplop ta' èbukka', èbâghi polè, pas ghi' ghulâ ghi' aberri' 2 juta. Anapa? Kadhâng masjid, kadhâng napa, sanèka. Bhunten ta' sampè' 10 miliar sakonè'. Bhunten. Èngghi, bhunten, Kèyaè, bhunten. Bhunten. Èngghi. Oh, bhunten. Tenang. Ajunan mènabi entar ka compo', ampon ngambâ' orèng sè mènta'a molaè dhi-ghu-lagghu. Bânnya' sè ta' mènta è compo' kassa'. Abhâris. Jhâ' èjhâta bhunten ghulâ. Èngghi. Entar ka compo' mon ta' parcajâ. Dhâddhi, ghulâ toron dâri masjid, lèbât bâdân pon sè mènta'a. Èbâri'. Ollèna orèng, pelkot bân ghulâ ta' bâs-ngabâs, bâghi. Sènè. Bhunten ta' sampè' 10 miliar, tenang. Dhâddhi, èngghi. Dhâddhi, akhèrra, anapa ghulâ onjhângan ma' jhâu sampè' 2027, èngghi ollèna polana ta' èkadhibi'i. Èbâghi ka orèng. Dhâddhi èpanyolbu bân Pangèran. Artèna ghulâ jhâ' sakèng èkakan kabbhi ghulâ. Ollèna orèng. Jhâ' ghulâ pangajiân panèka saarè samalem empa' kalèma. Pas bitong bârâmpa. Iyâ, mon kèng jadwal normal, dâpa' nyan sè ghi' buru-buru dâpa'. Dâpa'. Mon kèng jhât èkakana kabbhi dâpa'. Kèng ghâlânon, lekkas stroke ghulâ. Anapa? Iyâ, jhâ' ta' tao sedekah sakalè. Hah? Terutama ghulâ, mon ka kalangan habaib, ghulâ pajhât cè' tako'en. Polana ghulâ ngampong ka Kanjeng Nabi. Ècabisi orèng ghulâ polana kolan Nabi. Jhâ' sakèng tadâ' kolan Nabi, ta' ècabisi orèng ghulâ. Mangkana ghulâ mon ka kalangan habaib, pajhât la tako', terro ngormat mon ka kalangan habaib. Dhâri ka'dinto. Ini sekadar, apa ya, sebuah bentuk klarifikasi dari apa yang disampaikan oleh Kiai Hamdun, tako' embiyan pas parcajâ. Èngghi. Èngghi. Bhunten, bhunten, bhunten. Bhunten. Ya torè ka compo'. Santrè bârâmpa, bitong dhibi'. Adâ', adâ' aro bârâmpa, ola dhibi'. Ampon ya torè. Mon ta' parcajâ, pamondhuk ka compo'. È compo' nèka mondhuk pembiayaan namong pertama, kèngèng bâgi ka ustad bân ghulâ. 100.000, pas marè, dâ' polè. Dâ' polè. Ghun ta' nangghung bân bâr-lebbâr ghulâ. Ghulâ ngoca', santrè mon ngakan ta' ollè tanèng, mon ètanèng tampèlèng bi' ghulâ. Tong-nyèntong dhibi'. Èngghi. Bhunten, enten. Tenang. Tenang. Wali santri ngoca', "Bilâ sè majâr, Kèyaè?" "Bilâ ghulâ la ta' kowat, jâr majâr. Mon mangkèn ghulâ ghi' kowat, ta' majâr." "Sampè' saponapa santrè, Kèyaè, sè kowat?" "Sè kowat, dah. Kowat 1000, 1000. Kowat 2000, 2000." Apa ca'an mon temmo jâ' ro'-noro', sala nyombhâng ta' nyombhâng. Ampon. Nèka klarifikasi. Lanjut. Para rabu. Tako' mèyan mah ngoca' cè' sogina, ro. Cè' ta' ra, cè' tang pèssè, adhu, bâdâ roma. Para rabu. Kan mangkana sampè' ta' sempat ghulâ binè duwâ' terro mangkèn kan dhâri. Korang menir ghulâ. Èngghi. Pon. Samangkèn berharap mati itu boleh apa enggak? Boleh. Kapan? Bila ampon memasuki fase yang ketiga tadi. Bila kerrong, dâ' ka ajunanèpon Allah. Bâdâ contona èngghi? Bâdâ. Pasèra? Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. "Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadits. Fatiras samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." "Rabbi qad ataitani minal mulki." Ajunan ampon aparèng dâ' ka dhân kaulâ, ya Allah, sabâgiyân dâri kakobâsaan. "Wa 'allamtani min ta'wilil ahadits." Bân ajunan ampon aparèngè èlmo dâ' ka abdhina dâri nafsèr mèmpè. "Fatiras samawati wal ardi." Ajunan sè nyèpta langngè' bân bhumè. "Anta waliyyi fid dunya wal akhirah." Ajunan palindung abdhina è dhunnya bân akhèrat. Abdhina sè so'ona, "Tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin." Pamatèyaghi abdhina Islam, "Wa alhiqni bis salihin." Bân patapangghiyaghi abdhina bân orèng-orèng sè saleh. Pon. Kalimat ka'dinto è dâlem tafsir èjellassaghi bahwa Nabi Yusuf ngarep sèdhâ. Dhâddhi, ngarep sèdhâ ollè mènabi ampon kerrong ka Nabi bân ka Allah. Mon ghun pèra' buruwâ dâri takdir, ampon, karena matè bukan penyelesaian masalah, justru akan bertemu dengan masalah yang baru. Allahumma shalli ala Muhammad. Tèngghâl, pon, lènga' nèka, pon. Bâjâna abhâjâng, abhâjâng, bâjâna powasa, powasa, bâjâna adzikir, adzikir. Èngghi? Matè. Èngghi, ampon, adhebbhi buru ka kamma. Ta' matè. Mayu, selama sempat mangkèn nèka ibadah sè ghu-lagghu, jhâ' dântè' sorè. "Idza amsaita fala tantadhiris shabah, wa idza asbahta fala tantadhiril masa." Mon sorè, jhâ' ngarep ghu-lagghu. Mon lagghu, jhâ' rep-ngarep rè-sorè. Ghu-lagghu mèyan terro maca sholawat, baca sholawat, jhâ' ghi' dântè' dhâggi'. Èngghi mon ta' matè. Enga' samangkèn ka'dinto panjhennengngan hadir ka ka'dinto. Sengka ko'. Jhâ' toron sengka kènè. Terrossaghi. Napa? Pompong ghi' ta' matè. Èngghi mon odi' sampè' dhâggi' malem. Jhâ' ghulâ bân sampèyan bâdâ ta' èpangghi, jhâ' odi' ta' odi' dhâggi' malem. Samangkèn nèka ghulâ bân sampèyan nèka belum tanto palèman dâpa' ka compo'. Tidak ada yang bisa menjamin. Tidak ada. Musleh nèka lahèr è Jember. Rajâ è Probolinggo. Andi' binè Blumbungan, Pamekasan. Mangkèn odi' Pamekasan. Belum tanto matè Jember. Belum tanto matè Probolinggo. Belum tanto matè Pamekasan. "Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Manusia manapun saja tidak ada yang tahu akan mati di tanah mana. Ajunan rèng Katapang, belum tanto sèdhâ Katapang. Sèdhâ kamma? Ta' tao, yâ. Ta' tao. Ta' tao. Jhâ' tanya ka ghulâ, jhâ' dhi' ghulâ padâ ta' tao ghi. Jelas, yâ? Sè saè dâ' remma, jhâ' ko'-tako', jhâ' kèr-pèkkèr è ka'emma sè matèya, jhâ' ko'-tako' ngadhebbhi matè, pabânnya' sango kaangghuy ngadhebbhi matè. Selesai. Padâ dâ' iyâ, ro, yâ. Saporan, saporan, saporan. Ajunan palebur adzikir, pong-pong ghi' tadâ' musibah. San la bâdâ musibah apa posang? San la bâdâ lèndhu, wah, ka masjid, dah. Jhân malaèkat. Dâ' mèrè' bâri', Cong. Paghi' buru nyongok kakè, Cong, yâ. Hah? Iyâ kan? Bâdâ kabhâr dâri pamarènta ghi' enga' corona, masjid can soro totop. Ghâjâ' makalowar arè orèng. Korang ajhâr. Ri'-bâri' dâmma. San la totop ngoca', ghi' ta' ètotop ta' entar. Jhâ' sakènga orèng jhât lebur sholat berjamaah, ètotopa masjid pegghel, patot, yâ. Yâ, mon ta' totop masjid. Maghi ajum'at ngangghuy Jum'at plus. Apa Jum'at plus? Dâteng modi, molè kadâ'. Padâ bân haji plus, dâtengnga modi. Molè kadâ'. Ghel mabeghel ghânèka. Wo, dâ' emma. Jelas, yâ? Jelas, yâ? Mangkana, kaulâ bân sampèyan salama mangkèn ka'dinto ghi' odi', torè, mon. Sè bisa lakonè, lakonè. Napa jhâ' kalakowan bhâghus rimang-dhâmmang bân modâ? Modâ. Sala bânnè modâ, ghi, gratis. Kèng ma' ta' patè èbelli, tèngghi. Mon sè ma'siyat nang-larang, èbelli, rè. Ko' ma' gettor. Tapè sore di mriki. Gendul, gendul. Lu, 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 lu. Ate, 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 ate. Saporan, saporan. Ta' napa ghulâ mator, ghi? Dhu dâ' remma kacolo', rè. Dâ' iyâ, rè. Mellè rèng binè'. Dhu dâ' remma sè ngoca'. Yâ, nyenno' dâ' iyâ marè. Ta' ghâllu, ta' ghâllu. Ta' ghâllu. Ètanya'aghin, sekali main apa semalam? Kan bâdâ sini kan, ngghi. Short time apa dâ' iyâ rowa. Iyâ, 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 iyâ. Iyâ, ghâllu, ghâllu, nah. Hah? Hah? Pas kemudian, sini kali. Apa? Apa semalam, apa sekali main? Ètanya'aghi bi' Senon, sekali main. 30 juta. Apa bâdâ sè 30? To 50 bâdâ. Kalangan artis. Iyâ, mon sè dâ-modâ ro ta' ètemmo potongna ro. Ente' ghâllu, ente' ghâllu. Ente' ghâllu. Makè sè modâ iyâ la palèng 1 juta ghi, 2 juta. Kan sini ghi. Ente' ghâllu. Oh, larang ghâllu. Ma' cè' taon, mèyan, Ka'. Allah. Ya Allah, ya Rabbi, subhanallah, subhanallah. Ango'an nga' ghânèka tèmbhâng cè' masoccè. Iyâ, Ka'. Ango'an ghâlâ-ghâlâ. Mon cè' masoccè, kan ghânèka sè èkoca', "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa." Jhâ' cè' masoccè, bâ'na. Allah sè tao, kemma sè tako' ka Allah bân enjâ'. Ango'an la ghâlâ-ghâlâ. Bhender, bhender, Ka'? Iyâ, bhender. Larang ghâllu, ko'. Bhender. Alhamdulillah. Ko' la tao la, mon dâ' iyâ. Iyâ la 250, 300, dhi. Ente' ghâllu, èdingngaghi. Wa' sè gratis, ro. Èkatèdungan. Binèn dhibi'. Aro gratis asli. Sala majâr mas kabin nèng sakalèyan. Sala pagghun ruku' sajâdâ, ghân topes. Ruku' sajâdâ. Èyangghuy ya polowan taon. Kuh, ya Allah. Arajâ la rowa bâtoghuna. Paham, paham? Sip. Engghân ghâllu polè. Lu, lu, lu. Rang-larang èbelli. Ghi, pangoca', "Yo, jhâ' rèng rassa laèn." He, rassa rè ollè napso, Ka'. Kastana sala marè, ro. Kasta talèbât sala marè, kèng lu ngèdhung lè dâ' remma dâ' iyâ, ro. Kèng nèka sètan longèddhâ. Abâ' marè alako, di-budina rayu polè. Yâ endâ' polè rèya. Coba, sakejjhâ' adâ' orèng alako nga' ghânèka sampè' dâlâ sajjhâm, dâ' emma'a. La pakellar nènoma apagger. La palèng la 10 mennit. Kastana talèbât. Arasè sè halal. Ngènom kopi, matèrès deh. Nih. Aduh, tao. Kèng ghulâ tidak mau, maaf, maaf. Saya tidak mau, bukan begini. Saya tidak mau terlalu ca'-ngoca'è sampèyan. Ta', ndak, ndak. Bi' ghulâ du'aaghi, yâ. Mandhâr husnul khotimah. Nah, dâ' iyâ bhâi la. Nah, jhâreng makè kir-kiri mon bânnè bâjâna embu', ta' bisa, yâ. Ta' bisa. Iyâ, jhâ' rèng Nabi Muhammad bhâi ètegghur bân Allah. "He, innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Muhammad, bâ'na jârèya ta' kèra bisa, jhâ', aberri' hidayah ka orèng sè èkacintaè bâ'na. Tapè Allah bhâkal aberri'na hidayah ka orèng sè èkasokanè sareng Allah. Mandhâr ollè hidayah. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Hah? Ghâgghâr. Ocor ta' labu. Para', para' ampon. Samangkèn kaulâ matora ka panjhennengngan bahwa orèng sè la dâpa' ka tingkatan kerrong dâ' ka ajunanèpon Allah, èyatorè. Mènabi ta' kerrong. La, samangkèn ka'dinto. Sè bâdâ ka'dinto, karena tidak sampai kepada tingkatan itu, napa sè parlo èkasango kaulâ bân ajunan ka akhèrat? Kan begitu, kan? Pon, sè parlo èkasango. Sèttong, ghellâ' du'ana Habib Muhammad bin Ahmad As-Segaf. Èngghi ka'dinto, maos du'a, "Jadikan kami orang-orang yang berada di daerah wilayah la ilaha illallah. Jadikan kami dalam perlindungan la ilaha illallah. Jadikan kami kelompok-kelompok orang yang sering membaca la ilaha illallah." Maksudnya apa? Ghânèka lang-ngolang. La ilaha illallah ghânèka lang-ngolang. La lang-ngolang. Jhâ' sakejjhâ'. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lang-ngolang. Karena napa? Karena mon orèng lebur ngalakonè kabhâghusân, bhâkal abudu. Abudu napa? Mato. Kèng bânnè bèbè' mato. Mato. Apa mato rè? Ketagihan. Bilâ la ketagihan, korang malolo. Bilâ la korang malolo, pas segghut sè ngalakonè. Bilâ la segghut, matèna matè dâlem kabâdâ'ân mato maca la ilaha illallah. Ta' osa soro, Pak. Mon sè bâdâ rè kan èsoro, èghundhek deh. Nyebbhut, Bu. Bu, nyebbhut. Anu, nyebbhut kok. Nyebbhut, Bu, nyebbhut. Sanèka. Can empun. Ah, nyebbhut kok. Oh, tao ya' tengnga sakè'. Soro malolo bân boy. Bhender, ghi? Ya, dhâbuna Ki Hamdun, ghi, buru. Soro malolo bân. Ya, polana ta' sakè' dhibi'. Mon sakè' dhibi', pagghun soro. Ghulâ lambâ' onèng rajâ musibah. Rajâ musibah. Padâ dhing orèng entar ka compo'. Sambung du'a, tan. Nyaman Ustaz Misra'i. Sabbhâr la karon. Bung du'a, tan. Ghulâ nèka mangkèn santrè kapètto'. Amoso ka ghulâ kabbhi, tan. Ghulâ ta' bânnya' maneng-neng. Tan Misra'i nang-tennang. Èngghi. Kèng anu ta' èngghi kèyaè ko, can kèra. Kèng ghânèka ka ghulâ on-laon kèng napok. Jhâ' kèng anu ta' èngghi kèyaè. Allah bân arè bân malem aberri' rejekkè, aberri' nyabâ. Mè' ghi' la bâdâ bhâi sè ghi' ta' abhâjâng ta' èngghi. Padahal sè aberri' nyabâ Allah, sè aberri' dhâ'âr Allah, sè aberri' odi' Allah. Mè' ghi' ta' èsemba Allah, mè' ghi' bâdâ sè nget-nengnget ka Allah ghi, wah. Napa polè ka bâ'-abâ'ân ta' èngghi Kè Musleh jhâ' rèng ta' aberri' nyabâ, ta' aberri' ngakan. Ko, arèya napa kang ko rè tang? Artèna napa? Allah sè aberri' dhâ'âr, Allah sè aberri' nyabâ, ghi' kamoso. Apa polè bâ'-abâ'ân ta' aberri' nyabâ, ta' aberri' dhâ'âr, pas ta' èkamoso orèng. Begitu. Loh, Nabi Muhammad, manossa sè palèng paraddhu ka Allah. Ghi' tadâ' sè paraddhuwân bân Nabi Muhammad. Ghi' bânnya' mosona. Apa polè ghun Muhammad Muslim Adnan? Kan begitu pemahamanna. Kan begitu kan? Nèka nyamana kias aulawi. Mon sè di attasan la dâ' iyâ, masa' di bâbâ'ân pas ta' dâ' iyâ. Sanèka, mon Nabi Muhammad mellas, Nabi Muhammad rajâ musibah, masa' kaulâ bân sampèyan pas ta' rajâ musibah, pas ta' tarèma? Aduh, dâmma, ma' ta' seppur kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Duh, san la sanèka ollè dhâng-dhâng. Orèng nèko mon terro dhâng-dhângnga, mèkkèr, bâdâ sè di attasan. Orèng nèko sè koca' rajâ musibah, polana ta' toman bâs-ngabâsân ka sè andi' musibah laèn rowa. Kadhâng kono, wa, binè, wa, wa. Kan dâri kaki. Arapa binè, bu, culmè. Ma' carèmè dâ' remma. Buh, ko' pokon dâ' imun, oh, iyâ. Ana'na bât, buh, bânnè la. Dâ' remma korang ajhâr ana'na bât. Duh, tao. Soro ka bârâ' ka tèmor. Jhâ' kona. Iyâ, marè. Iyâ. Tang ana' wa' duwâ' ètangkep polisi kabbhi. Enjâ' ra. Apa iyâ? Nemba'an ghi' ta' ètangkep, wa. Ghi' dâ' apa, bârâ' ghun mellèr jâr-ghâlâjâr. Tang dhi' wa' la ètangkep, wa. Wa' la mondhuk. Bârâmpa taon wa' la ta' lem kalowar. Tang binè tao, bân. Apa dâ' remma? Wa' ghering ngono lho. Jhâ' semaput, jhâ' semaput. Berrâ'ân bânnè. Mangkana jhâ' koma pono. Aduh, orang bumbu, tuang. Hah? Kan bâdâ kalimat jârèya, "Safiru tasihhu." Entar jhâlânan bân malè sehat. Èkoca' jhâlânan nèka, anapa ma' jhâlânan malè sehat? Embiyan malè andi' perbandingan. Salèngan nèka, nèka kan, embiyan kan bisa bâdâ perbandingan. Anjâ' carèta, pangoca' kan penèn bân jârèya, berrâ'ân tang dhi'. Sèttongnga pangoca', "Penèn bân jârèya, ya tang dhi', dhi'." Pas èdhing, wah, lega, wah. Malè ta' aromasa andi' musibah kadhibi', wah. Bhender. Mon ajhâ' kanca embiyan bân rèng bânnya', ajhâlân entar ka man-kamman, la ngaghâ' sombongnga polana soghi, bâdâ sè soghiyân polè, cengngek, wah. La ngaghâ' sampèyan pangoca', "Dimma ta' iyâ? Apa kèng sala nasib engko' rèya? Jhâ' ko' ma' ta' lem ghi' soghi, ko'." Apa bâdâ sè dibâbâ'na embiyan polè, pangoca', "Ghu, ko' mon enga' karowa la soghi, ko'." Sanèka. Mangkana jhâ' odi'ân bi' kadhibi'. Sè soro odi' kadhibi' ro mon mosèm corona, soro lockdown. Mon rè-bân arè kodhu akanca nga' nèka, malè andi' perbandingan. Enga' binè'an, jhi. Jhâ' dhi' raddhin, bâdâ sè lebbi raddhin. Oh, ma' ta' karè. Atolè ka kanan kirina. Polana konèng mowana, wono ma'ano, congngo' tanangnga. Glowing nasè' ghuring. Mowana raddhin kèng tanangnga pagghun ghâring. Jhâ' wat ngokawan. Jhâ' ngoca' rèng dhisa, rèng dhisa ro aslina. Lagi ta' osa ngangghuy skincare, jhâ'. Beddhâ' Viva, ro. Lepo' tompo'. Jhâ' la alipen ta' alipen, ro sè asli, ro asli. Bânnè ghun asli, sot, asli. Mangkèn nèka, saporana. Jhâman palsu la, Ma'. Ghuru mon neng Facebook bâdâ orèng lakè', ghuru pas è budina bâdâ mobil, jhâ' parcajâ. Kadhâng parkir, ro, Ka'. Pas èajhâk janjian, ketemuan di darat, yuk, iko. Ayo, iko. Ya, alhamdulillah, ketemuan di darat. Pas mendarat. Adârâ' ta' andi' apa. Pas èkoca', "Lha dimma mobil neng Facebook, ro?" Jhâ' rèng parkir, ro. Abinèya, pas ghun ngabâs foto. Bhender, Pak. Oh, jhâ' mon nè'-binè' satèya, mon lempo, pas èfoto mowana malolo. Neng dâ'. Aro ka bâbâna ta' èfoto, jhâ'. Lempo. San iyâ entarè pangoca', "Aku." Ku. Terpa ko' maju marjâ aja, Mas. Kan bâdâ, Jan, kenalan via Media sosial, orèng-orèng Indonesia kennalan bân orèng luar negeri. Rèng luar negeri Indonesia kèya ra, pas èpakabin. Ta' èpatao. San la marè akad pas ro maso' ka dâlem. Ghu, pas towa. Molèya la ta' bisa. La marè qabiltu. Mangkana Nabi Muhammad makon, abâs mon ngèng jhâ' èkabina, abâs mowana bân abâs dua telapak tangan. Arèya lambâ' Nabi la, sè adhâbu. Berapa belas abad sudah yang bilang. Nabi la adhâbu nga' nèka. Samangkèn terjadi, loh. Bânnya' mowa ta' padâ bân tanang. Sè saè dâ' remma, jhâ' ngabâsân mowa, tapè ngabâs akhlak. Kèng ghunyan lakè'an, ta' bisa, kèng. Akhlak malolo. Ta' bisa dibohongi, èbher ghi' bârâs, ta' bisa. Ta' bisa. Duh, ya Allah. Gus Baha' toman adhâbu neng YouTube, ghulâ ngèdingngaghi. Ghulâ sè ngelkel tabu. Istri kiai itu memang harus cantik, ya, kok. Ghuna, can ghuna. Supaya tidak lirak-lirik. Ènjhât ongghuwân. Mon sè compo' ta' neng abâs, ghellur. Pas kalambhi sè bâdâ è dâpor, oh, sèya. Bilâ molè, bu bhâbâng, bu paala. Paènga' ka Habib Hasyim, ghulâ Banyuwangi. Empèyan onèng, Ka'. Ghulâ mon ngabâs ana' ghulâ sè nè'-kènè' nèka, ngabâs na'-kana' kènè', pas enga' ka ana' ghulâ sè compo' èko. Dhâbuna Habib Hasyim, "Kèng ghulâ mon ngabâs ka rèng binè', pas kaloppaè ka sè compo'." Ghellâ' non, ghellâ' non. Habib Hasyim kènè' aghâjâ', kèng bhendher. Ongghu bhendher. Enjâ' ongghuwân, makè engko' dâ' iyâ kèya. Jhâ' masoccè. Mon ghun nebbhu terbang, iyâ, jhâ' masoccè. Jhâ' masoccè. Bâdâ emma'. Hei, wahai rèng Katapang. Ma' dhâddhi sampèyan sè ta' ngako, jhâ' Nabi Muhammad ngako. Bo, jhâ' wat-mangawat. Hubbiba ilayya min dunyakum salas. Sè èkacintai dhunnya rèng bi' engko' tello'. An-nisa, rèng binè'. Rè Nabi Muhammad, rè. Apa lè ghun Muhammad Muslim Adnan, rè. Wat-tib, om-ro'oman. Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah, abhâjâng mon hoso'. Tello' rè bi' engko' sè èkasennengngè, èko. Apa lè ghulâ bân empèyan? Bâ ghulâ bân empèyan, bâ, cè' masoccèya. Apa orèng? Ghulâ, kè. Maghi bâdâ rèng raddhin lèbât è adâ'na mata ghulâ, ghulâ ta' terro. Vaksin, jiyâ. Berri' Moderna bâdâ tello'. Jhâ' berri' Sinovac, yâ. Ngana' sè berrâ', Moderna, Pak. Suntik tello kalè, Pak. Ta' sehat jadi, jhâ'. Èngghi. Ngomong, wah, tao sano mano, ra. Pon. Kan bâdâ sè adhâbu, ghuru. Anapa mon kèyaè mandi ma' bânnya' pottrana, ko? Jhâ' arawa na'-kana' rè, jhâ'. Aberri' pertanyaan ngene. Iyâ, ma' ta' bânnya' pottrana. Jhâ' mon orèng mandi ro nya' tamoy, yâ. Ta' bisa kalowaran. Hiburan ta' andi'. Mon ta' nyarè hiburan jârèya. Èngghi bân nyai rè ghâllu, ra. Yâ hiburan halal jârèya. Kan molotor sodul, nyai. Nèka èmban la bâdâ polè. Yâ la biyasa. Tèmbhâng ri'-bâri'na ghuru bânnya' rèng matè. Mon ghulâ bân sampèyan pas ta' aghântè'èn, dâ' emma madrasah. Mari kita balas kematian ini dengan kelahiran. Ini ta' osa atoro' dua anak cukup, majulah. Duh, kok ganggu. An, lebar apa, Bik? Lanjut, kurang 15 menit. Neng-neng, nah. Jhâ' tuan rumah wa neng-neng. Apa nonton sè usul? La ilaha illallah, marè pon. Ghi? Alah, rè. Nomor dua, pèrengngaghi. Ghulâ ngala' sè pang-ghâmpang, malè ta' berrâ' sampèyan. Ghi? Ngaghi buru masa' ghulâ nyoro, "Baca la ilaha illallah 2000," kan enjâ'. Sasembhât, ah. Èngghi. Modâ, rè, Kè. Aberri'na sè ra'-berrâ' ghulâ ka sampèyan, pas ngoca', "Èngghi sampèyan makè ta' tanè." Pas kowe ngoca' dâ' iyâ, pas ngoca' napa? "Èngghi sampèyan ta' nandu." Ghulâ nandu, Kè. Maca shalawat 2000 èko. Nah, sampèyan nyaca bисaan, Kè. Ghulâ napa èko? Jadi, lenten, ta' ro-nyoro. La ilaha illallah sasembhât, ah. Kè, wena. Nomor dua, ya, ngala' sè palèng ghâmpang. Nyaman, ya. Napa? Mon bâdâ rèng bhuto ladhinè. Wis la, dâ' iyâ bhâi la. Bâdâ rèng bhuto ladhinè. Ngonjhâng sampèyan nga' mangkèn panèka. Mon sampèyan tadâ' onjhângan laèn, èntarè. Ghânjhârânna rajâ. Bu, Ibu, Bu, Ibu, mon bâdâ rèng parlo, mènta tolong ka sampèyan, nolongè sampèyan. Pokokna jhâ' nolong. Tolongin, pokokna jhâ' nolong. Mon nolong ro, jhuko' èlang. Ro nolong, ya. Jhâjhân. Jhâjhân èlang. Coba èyaterraghi ka romana. Yerrep-yerrep bâ' lem tabu'un. Sè ghu ta' tao, ko'. Ro nyamana nolong, bânnè nolongin. Enga' nèka, nè. Tuan rumah Ahmadi panèka. Berrâ' molaè bâri' persiapan. Tolongin. Mon parlo, pas ngoca' ka Ahmadi, "Tenang, Di. Mon urusan ojhân, tenang." "Tenang, Di." "Ya, pokokna tenang, Di." "Bâ'na nyarang." "Ya, enjâ' kèng tenang, Di." Jhân Ahmadi, "Makè tenang mon dâ' mènyan nèko." "Wah, tenang, Di. Enjâ', Di, tenang." Orèng nèka mon tenang-matenang, orèng rajâ ghânjhârânna tèmbhâng pas ko'-nako' malolo. Dhâddhi kot binakot. Sakè' apa bân, Bu'? Liver, Lè'. Duh, ya Allah, iku. Bu, arapa iku? Persis bân tang malao', Bu. Arapa iku? To' petto, Lè', iku. Jadi, makè ta' matè. Padâ bân matè, jadi. Ngakan la ta' nyaman, ngènom la ta' nyaman, apolong tèdung la ta' nyaman. Tako' matè. Ngari-bârin ghuru kan, panik ghulâ bân sampèyan. Jhâ' pengumuman rèng matè ngètèk. Mon mangkèn kan dâ' apa, kan? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dâ' apa? Palèng ghun binè'an dhu maghiridhu. Duh, la bâdâ rèng matè polè. Wa' madâ jâ ghi' ta' marè to'-petto' la anyar polè. Aro kan bherrâs sè pèkkèr. Mon ghulâ bân sampèyan mon ri'-bâri'en kan, bâdâ innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Duh, jhâ' bâri' ghi' moy tamoyan bân ko', ghi' corona rowa. Panik. Panik ghulâ bân sampèyan. Dhâddhi, mon bâdâ rèng kasongkanan, bherri' semangat. Bârâs ghânèka, bâdâ sasara'an bân ghânèka, bârâs, bârâs. Makè pas lagghu' matè. Din, tèmbhâng ko'-nako', ya. Ghi, bhender, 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 ghi. Mon alabât polè, alabât rèng matè. Jhâ' jhân panangès, rowa. Matè lakèna. Duh, bilâ ya, Bu', sè matè, Bu'? Bâri', Lè'. Pajhât, duh, ya Allah. Pajhât mon rèng sabbhâr tarapas, ta' iyâ, Bu'? Jhân nangès. La rèng alabât kadhâ' jârèya soro ondur. Jhâ' bherri' ngakan ta' katoman. Bâdâ rèng matè binèna. Dinah, Ka', dinah, Ka', pasabbhâr. Mon ghi' hat-sehat, dinah nemmo polè ka aku, lagghu'. Iyâ, Lè', iyâ, Lè'. Bâdâ, Lè', kèng ghi' anu. Bâdâ, Lè', kèng, kèng, kèng. Iyâ, lebbi apa? Malaknya. Ghulâ bân sampèyan nè, ta' osa usil urusanna orèng. Lebbi ya. Bâdâ rèng abinè duwâ', tello', tello'. Jhâ' rèng ghuru mampu, padahal hebat. Kok bân ta' bisa, dhâddhi neng. Maso' takwa, takut sama yang tua. Yang benar, moga termasuk tawakal, takut yang tua, tapi banyak akal. Pon, kita lanjut. Ayo, pabânnya' nolongè orèng. Pokok nolongin, mabhunga orèng. Enga' ghulâ nè. Ghulâ nèka apidato panèka, Pak. Mungkin sè padâ pa' ghulâ, pastè sè padâ pa' ghulâ, la marè padâ pa' bân kèyaè laèn. La marè. Kèng ghulâ èkèdingngaghi, ta' èkèdingngaghi, sèttong ghulâ. Napa? Ghulâ sè pagghun ollè ghânjhârân sèttong. Pastè ghulâ ollè ghânjhârân. Napa? Mabhunga tuan rumah. Ghi' buru ghân nyongop mobil ghulâ bhâi karo kobâsa ghulâ. Kok ghi' ta' toron? Rabu, kana'? Bhender, Di? Bhender. Bhender, bhender. Èghânjhâri bhâi kola andi' la. Andi' ghânjhârân kola. Bâh, idkhalus surur ala qalbil mu'min. Èsegghut ta' rajâ ghânjhârân. Mabhunga orèng beriman. Duh, kèyaè rabu kana. Anè, wah. Wah, mon ghi' ta' dâlem dâteng, makè sakejjhâ', abit è dântè'an. Nih, nih. Nelpon, engko' ghellâ' èco-koco. Ghulâ pon bâdâ neng, anu, nèka tè' dântè'an. Dhu jhâ' monyè nesson ghi' bâdâ è dinna'. La bâdâ è dissa, jhâ'. Nge' kèrè kencè' gendheng apa ko'? Essonna monyè. Pangoca' la bâdâ è dissa ko'. Ya, apa ro nyaman dissa? Hah? Iyâ. Masia ini. Èngghi la bâdâ Masia. Èngghi pon, ghulâ bâdâ Masia. Essonna bâdâ è kanto. È mobil ghulâ ghuru pon bâdâ telpon langsung, langsung narèma dhibi' ngangghuy anu kassa'. Dhâddhi, ranyèng, jhân sopir. Napa kèng jhâlân apolong bân tempat deh? Dhân kènè lècèk, kènè la torot nang kènè. Padâna sanèka ka roma. Ustad è roma ta' dâlem dâteng, telpon bi', "Assalamualaikum." "Salam." "Kukruno," iku aja, Ma'. Abdhina bâdâ è jhâlân, ma' bâdâ è jhâlân amonyè aja. Dhâddhi HP nèka can ghulâ. Ah, bhender, Ma'. Engko' nyongngo' è jhâlân jârèya ghi' buru dâpa'. Herr, bân can. Pa' nyongngo' abhâreng. Kan mon la ghellâ' kan bâjâ la toron dâri sepeda, la jhâng-manjhâng. Jârèya ghi' buru dâpa', wah, takorpek bân ghulâ. Herr, bân can ghulâ. Sè ghu ta' wali mangkèn ko'. Todus ngara, dhu' remma ètemmo, ètemmo, èko. Miyasa, jâ. Jâ' rèng sè ngètèk rè mon sala, mon ta' sala ta' ètèk. Wah, para bu. Tè' dântè'an, makè sakejjhâ' terasa abit. Kèng ghân dâteng, bhunga, pon. Makè ta' dhuli pongghâ, bhunga. Sè pentèng kèyaèna bâdâ, lè. Dhâddhi ghulâ nèka makè ta' pidato padâ ongghun, Pak. Jhâ' ghân dâteng la bhunga. Nèka bhunga orèng. Mangkana sampèyan palebur pabhunga orèng. Pabhunga ka orèng. Insyaallah saè. Yâ, nè'-binè' pabhunga lakèna. Dâremma, ghi' ta' mènta kopi ro, berri' la. Nèka kopina, Ka'. Dâi. Tèdunga, tèdunga. Iyâ, mayu. Kèng sabiyasa ghi, Ka', ghulâ ta' nèng abhâjâng. Oh, iyâ, mayu la, iyâ. Ghi' empèyan mon ta' nèng ghulâ, mon empèyan ghi' terro nga' ghânèka, saè, anu, mèyos ka sè ngodâ. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Kèng malarat sadhâjâ. Kèng cora'-pora'. Malarat, malarat nèng, Ka'. Arapa? Dhu, bu, bânnè la. Dhu, jhâ' ngakana. Ghân ngakana bhâi. Ngakana, Lè'. Dhu, jhâ' la massa' kabbhi, la kan ngakan, Lè'. Oh, nyengngèt ka atè. Sakitnya tuh di sini. Jhâ' rèng lakè' nèka ta' mènta ladhinè, Pak. Ta' mènta arghâi. Dhâ'âr ghi, Ka'. Iyâ. Ah, torè, torè, torè. Nèka, anu, napa, la massa' kabbhi. Ghulâ ghi' mandi ghi, Ka'. Marè, la. Marè. Padâ bânnè bâri' bâlânjhâ, ghuru. Empèyan makè sengka, kala' ro, Bu. Nè, yâ, Lè', bâlânjhâ, Lè'. Kamma. Kalangkong, Ka', ghi', Ka'. Dâri barokah. Wuh, sep-nyersep, kero-kero, tètèt, ro. Aro asal pèssè yerrep ka dâlem, lebbâr dâlem, kalowar, Pak. Oh, iyâ, polè, Lè', kaloppaè, Pak. Mon jhâ' akè-akè ka empèyan ta' èkala', tolos, celleng molos, ta' èbâr kalowar jârèya. Kan orèng nè can apa can penghargaanna, betul? Anapa Nabi Muhammad mon èparèngè dhâ'ârân bân orèng, makè la ta' nyaman, mapoko. Nyaman nèko. Anapa maksod nèka? Ma'lè orèng sè aberri' bhunga. Nah, sènèka. Jelas, ghi? Sip. Ghânèka. Pon. Sè terakhir, maca empèyan, "Ya Dzal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam." Pon. Mon ta' maca ghânèka rèng lanjhâng ghâllu, bâdâ sè ghâmpang. Napa? Mon marè alako bhâghus, sret, totop pas. Biha nèka abâli ka kalakowan bhâghus. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil. Sip, insyaallah saè panjhennengngan. Mandhâr èkapolong bân rèng-orèng saleh. Amin. Bân ajunan bânnè èkapolong rèng saleh, tapè ajunan dhibi' mandhâr tamaso' orèng saleh. Dhâddhi, abâ' ngarep terro apolong bân rèng saleh. Tapi ada yang lebih tinggi, abâ' ngarep dhâr dhâddhiyâ rèng saleh. Paham, ghi? Dhâddhi rèng soleh dhibi' bhândhâ apolong bân orèng saleh. Saka'dinto pamator, malar moghâ rajâ manfaat, rajâ barokah, bân sè èyaholen, malar moghâ Sahrawi bin Dulhari dhâri sapora dhusana èpasalamet dhâri sèksa kobhur, bân malar moghâ dhâri jhâuwaghi dhâri fitnah kobhur, to-poton malar moghâ dhâr dhâddhi orèng molja, dhâr poton dhâr dhâddhi orèng tèngghi pangkat. Ajunan sadhâjâ sè hadir noro' mabhunga. Ngabhunga sadhâjâna, malar moghâ husnul khatimah, bân ajunan dhâr ta' èyadina sèdhâ, kacuali bâdâ jaminan bisa ajâwâb partanya'anna malaèkat Mungkar Nakir. Bân ajunan sadhâjâ dhâri padâddhi orèng sè ontong dhunnya akhèrat, salamet dhunnya akhèrat. Ngèrèng, totop bâdâ du'a nèka. Totop du'a pangajiân, karena du'a untuk almarhum Lastarè dari Habib Muhammad bin Ahmad. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، تطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، من عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.